Pom tab tag kis neb pom tsheb los pem ko los ne. Mus ko taw ko pem xwb mas. Xyov tias kuv sab puas tag xim thiab ne. Tsis xim thiab a. Xim cov no ne, xub pob ces cov ntxhais no. Kuv xim seb mas. Ub, ntub tid kuv kuj tawm a, tuaj ua cas mas. Hab noj a. Cov tsaib no twb xim ib lwm. Tab muab luaj tab mus xim tsheb xav. Xim ntau ces cov tiaj, tsis yog cov zoo na. Cov ko tau ib co pleev, pleev tau. Hnub no nej puas pom kuv zoo nraug thiab? Tsaib no ces kuv hnav kiag cev no ua ntxoov yias ntag, xyoo no ces kuv ua kiag cev no ua phim nyuj vais ntag na. Saib na, kuv tseem tsom nej thiab ntag, kuv yeej muaj ib lub koob thaij, thaij rau kuv thiab na, nyias thaij nyias li hnub no peb na. Hnub ces peb nyob tim nroog peb rov qab los mus pem toj siab na. Pem toj siab ces los mus thaij me kab me noog, los mus ua movie, mus ua kom kho kho siab raws li nej pom tias toj siab nyob zoo li cas ntag na. Tus me muam dawb dawb mos nyoos tom no ces yog peb tus nas ej ntag na. Nas ej kws tom qab no ces yuav ua kws nej yuav poob lub kua muag ntag no na. Yuav poob lub kua muag iab kua muag ntshav los rau nej pom no na. Poob nrog rau peb tus tub ntsuag no ntag no. Ob tug no ntag na. Nyob rau tus kws tab tom ua hauj lwm tid ces yog peb tus yawg hlob no, peb tus yawg hlob. Tus no ces yeej yog peb tus, lawv tus xwb fwb, tub ntsuag tus xwb fwb no na. Ho tus no yeej yog peb tus tha mab las kws ua thaij rau peb no, yog peb tus pov thawj lawm ntag no. Yaj Hawj na, peb tus tij laug Yaj Hawj tab tom ua kho. Koj thaij zoo mas. Npaj txawm thaij luaj. Koj puas muaj tej npaum khaub khaub hlab thiab? Tej npaum kws zoo zoo bình thường thiab. Tsis khaub mas peb tsum muab dua ntag lauj. Ui, kuv tsoo lawm. Lawv yuav thaij duab no seb. Tus dab tsi pleev mob tag kawg. Mob tes yeej tau tuav maiv li tau ib pliag. Luag ntxhi mas. Luag ntxhi ho. Ces kuv ib muab tua no ib tsoog keem os. Huv si khoov thiab mas. Koj huv si khoov thiab mas. Saib puas haib xwb. Tuav xawm no tsoog keem không được. Nkawg xwb, tej zaum lawv muab nkawg. Tej siav peb hnub.